Gana nayo nigo tukumurikira omusubati ebisiba enyangarisa oyore omurwaire o cancer yorobere askurwa sensemo ya musorabo basi nigo aganirwe ogosirwa elinde koenike mnango gendera ari koenyorera obugwenya korengana ne amateyaye nigo babere bagutumika enibo yonsi asekurende goikera bono iga babere bakoererwa asibaburi onde bwensi obwate okobwana boigo omoyo bukorwa koenike ngango basira nabo igo kweneka nga omusubati oyo kogenderare kwenyorera obugwenya bwekerengo keigoro mono muri keito Ndemo Steven na Mange Aiga na senyagetari ya hema asomongine bisiba nyangarisa ratemo kurwenka ya musora ewodi ya Masige West ebunge ya Bubasi agendete konyorobo bwenia bwa kansa yorobere endwari yatogeta asare omutinyo gatano na kabere omwaka oyeta omwaka olio eto mutinyo saba na nachagete koigora bere bobe ngaigo bengo gana nyagitaria ninjigo pimurire mbogotoka njigo pimurire mbogotoka gachekero munyagitaria kolkata baadhi agachigompima kanyaro gorwire bokoroku kansa yechimbere bono robero rora muna rwa noronde rwambokeire omaene tuatemire tuaonirie bintu gotora bataka barurose omwana oyo nasasa ogete batemire na baragugo barabataka mbali kwenyara lakini family yatemire mune kunyara mune okonyora kwabo kore kwabo kebwabo twabwatiranire magega yokoringori gwasegeka bono nigaganeri kogende nyagitari ya Chandaria omochibwe Eldoret konyoro boringori bwekerengo kia igoro. Sasa mgonjwa amekuwa akitibiwa kwa saratani ya matiti yenye imeendelea hadi kufika ile kiwango cha mwisho imeenea kwa mwili yote, inaitwa stage 4 kwa lugha ya madaktari. Kwa sasa tulikuwa tunafikiria kumpeleka kwa hospitali inaitwa Chandaria Cancer Center huko Eldoret, mahali wanafanya palliative care. Palliative care ni ile kupea mgonjwa wa saratani matibabu inayomsaidia kupunguza machungu, yani kubadilisha tu maisha yake, kumfanya ako sawa hata kama anaugua ugonjwa wa saratani. Gwetero borwa irobo nigo yabeire getirase ya matia ebisiba goisanekia ni beganeiri okobe ebisiba no musacho ye nigo barabalema na abana bane ase bono baganirio bokonyi torigincherende yonsi pi toitio muriro itonyagitari arigererigu munyagitari gakorera gotanga n'obugima bw'umwana oyo ataete gokonya akonya abana baye igo bono ng'ancherende teiyo tobwate akambori gotwaonia tokaoni pake noene engoko ntobwati kende twatemire ase tokonyara bono twaikire ensinyo ntobwati kende kosaba gaki ase ogwanja kwaino abarai baito ba Kisii County motokonye keri moranyare tari ase okobeteri lakini go ase ogwanja kwaino nere nabwate obarema bwokoboko etwomeranete torabarema abubuga Nyasaye nabatusente n'abana lakini bono nanyorire gaki omochando bwechimbere okansa timbwati ncherende gaki abarai baminto nonye n'abana timbwati kende nko bakori muno borwire obwanjanire iga abaina abasani batemire timbwati ncherende pi gaki nkonye ntakeire ndusi munyagitari erande ngirwe ng'ao nusugurikerwa obogima abana banakondora gaki ase ogwanja kwaino nasabire obokonyi magega ya ebisiba ratemo gotari wasenyagetari aokorigia obogwenia nigo bona arase nyagetari ya Hema Hospital asagendete kubweni gwa asendwari ya kansa yorobere anige savari erachiko bagekogenda ase nyagetari chinda asagendete korigia chinchira chiabene kiranya ko bachikomobwana ko babuya ase bono okoboria na ase abasani na wale batokone kuya konyara ko abagwesoke na kwena kibone enibo ya igoro iganeri kwena kinonyale ko bagakobweni gwa nanyale ko bakegotoka na enkaye bwato butaka anyele ko konyorinda abana baye banyale kwegendereri ko reporteria DZTV ko ensemo ya Hema Hospital e county ya Kisii erietariane Ndemo Steven.